Kristonin by Jotano Lamsoko. Gahain hai. Jora manpikaba kaitani kop serang layana. Kaitun room bizap ni kop nutri seng serang lay tamo. Kazaro biji toma bay. Klaiman liya haitana. Nai hamai malai tong bay nak ni ang pojok lay. Gatini seng hai. Ceng layana. Ceng nani sekarang ang suri nai. Ruga kaito nono hambai do nini hamzak ma nini kayok mani bagai. Nini hamzak ma asik kotor sen bono wan sogai sini wan sok ma bai sen siwi maya ba suwi maya. Kaito sen bono sen onubok simi kai mana hambai kaito nono hambai do. Tebo nini bising tei sen nini kok no sen ngoni serengai tori lagui tong mana tei kaito non subat. Jadi hai jora kisi sana wis jong ni kok no sereng layana kayak suba pilih ni populasi sudah mesyurisan. Amin. Oke, tanai wanirok muito tombai na jeng sereng lay mani engka Roman Biza ni chapter 4 was tabok sok leja chapter 4 ni chapter 4 Abraham ni kok Abraham baik kayak to baik kam ni rongsa ni muito tombai na bo kam ni romjak maningka bo poito klai mani bagi bo sakur raja ya sanina bo kam ni kaito ba romjak sakur raja maningka ulosi Isaac asai Ismail asai mani ya ulosi bo sakur raja bo sakur raja ya sekang na bo kaito ba kam ni romjak teman bagi poito klai mani bagi ke sakur raja maningka tabok ni dino siawi kebino siawi baptisma namanya omoh ni yang tangnayo jeng sereng laika ke kawang parokai ini wan sowa ang baptis na kena jukno hasok na ang baptis na kena Krishna engka actually biblical meaning omoy tangnayo nirok nai tong kang nirok sibayana kabuna kang kena explain laika baptisma tema baptisma engka ang poito klaiman no sakawo punuk manesi engka poito klayawi baptisma mana kebino siawi baptisma na kangke abo mungsaw juga abo hat gatini jeng tini ni inge verse 13 ni jemi jeng porle Roman chapter 4 verse 13 ni jemi ang porwana kok bokro tongo kaito Abraham no kok rumani o sengsar Abraham ni ngai henai kaito Abraham by bini bosong no kogruka Abraham kerong no rakogo nei o kogrumaya bo poito klai kaitor bai kam nei romjak ma bai se tamni hengke tumung no kaitor na nei kogrumani abo kerong no rakok nai rok simi manke hake borok rok poito klai ma bo kusugolia kaitor kogruma bo samu chukliya kerong tong ma bai kaitor borok no joli jago tamni hemba kerong keri henke aro kerong sebayo nibo kok kaglak kamun oh elema foreman bisipi kaito seno ketal kaya hamani playkan amen oke aro sengnuko kaitor Abraham no kok rumani kaitor Abraham no tabok dema kok ro kaitor dema kok Abraham no roka seng bono siwani tangkake seng yapang Genesis seng matang nai Genesis tangka kita masa kaitor bono kogro Abraham no kogro mani Abraham no kaitor temai kogro nini bising tina sengsane baba gorogro hamari manai nini besha nini busuk besha ni bising te ba nini bongso ni bising te nini bosong ni bising te sengsane gorogro bebak sengsane gorogro hamari manai nih jeng sama nih tadi tangi nih lihat teman-teman melihat tangi nih yang ke Bible nih kok nih yang ke jeng saat nih kok kain apa ya kain bagi Bible nih sutui nih lihat 22 Genesis 22 verse 18 Genesis 22 verse 18 tampor mana 18 pia nih bosong rok nih tuh ke hasa kan nih beba doparo hamari manai tam nih himba nung ani kok no kanaka oro
nirni bosong ni bising tui hasa kani beba borok no hamare man naik teman male neng ani kau kena ka neng anak poito klaima ba. Okay, kai to Abraham no kaham ni rongka gebono kogru ka tabu ni bising tui beba borok no beba sing sani borok no hamare man naik ne. Dia u ko rumane omongka boni poito no nahore ba boni poito no romoi se kai to u kok no ro usmai no tango boni samung baya boni samung no nahore ya boni samung no hamzaga ya teman ke boni poito no nahore se ke based on his faith boni tabo u bo sakur razak mane bo boni poito no nahore boni samung baya bo kerong no rakok ma baya ber kerong o tongma no klaima haya klaima baya piaba boni poito no nahore se ba base boni poito no base klai tabo kabang no bro hai ni wan so kerong je bible samno chung tui tongna ni nang actually kerong phaimani chung bible kahang kiruk sai ne kang ke kerong bopro roza kerong sebano roza kerong romanika mosino ke mosino kerong bopro ro Abraham no kog romani 430 bosor ni porese teman mole Abraham ka 2000 BC ose Abraham tong ke mosi tong maninka tabuk robi boni 400 bosor porese mosi asai ke 430 ose mosino kaitor kerong ro ge kerong sopai mani Israel ni thani 400 bosor yagulo Abraham no kog romani 430 bosor ni yagulo Abraham kaham nei romzak mani 430 BC ni yagulo hani bagai boni bo kaham nei romzak mani Abraham kaham nei romzak mani bo kerong bai mungsa lenden kri mungsa kri kerong no rakhogui bokam ni romjaka ukokya ingke sung Galatia no sung nugo Galatia no kana Galatia kobro bai ke chapter 3 16 by 17 tampor wana 16 by 17 hake tabo kaitor Abraham bai bini bosong ni thani kogrka elem bago ni bosong rok ni thani hene asik borok kebang manos saya aroni ni bosong ni thani hene khoroksa susuk no se sao abono Kristo ang sama ke omohai Kristo tui kaitor semai tangka abono narakna hene kogor ka hake nokha bisi brui chi nokha bisi brui ra te ketham chi ulo sokphainai a kerong asmai tangmanobo sebai mania kaitor kogrumanobo seplewi mania orobo sawo pol tomaisa kerong sokpai mani 430 di sini yagulo ge u kerong no bo mane kerong promosa klaimia English oka hani sawo what I mean is this the law introduced 430 years later does not set aside the covenant previously established by God and thus do away with the promise. Tamane u kerong kaitor je kogru mani Abraham na kogru bani u kerong bono sekagi maya iso ge kaitor kogru mani tong pari sanghane hai kipili thamasnai Roman chapter 4 verse 15 no jeni tekso 15 nang hai ne phai porpiana kerong tongma bai kaitor borok rok no joli jago tamni hinba kerong krui hinke aro kerong sebai o nuibo kok kagla khaman ke aro jungnugo oro ni kok ni mote kerong je proprono borok no mane dusber ba nung nini nung omohai damrogo nung omohai nung mas matrinai nung omohai punishment manai omohai ke kerong sao get
oro sung nugo kerong no sung kading thangmani ke tuma kerong no sebai yawi kading thangmani ke kerong kering nani nangai kerong tonglah mane neng bono yok maya kerong no neng mesti marakok dai getseng borok manusia kerong no rakok maya kerong no satu seng tonggai maya getseng Bible seng nugo kerong je propron borok no dus ber mazra ber te mazra manja kanke bono temana boni mazra mana ba punishment mana verse 10 Galatians hanya hanya Galatians chapter 3 verse 10 Galatians chapter 3 verse 10 by 11 10 11 12 kaitan poruna kerong rak hokmano khatungui tongnai rok borok srai mung bisingo se tongo iyomono kaha ke ngrok da roina mana kerong rak hokmano khatungui mana ang kerong rak hokui tongmana ha ang hai bagi na kai to ka ni romjaka ang tawle chukna ha ko sok man nai kya nei tong thogui tongnai rok borok srai mung se klaija nisa tamni hinke let me continue tamni hinke elen bago hai nei sawo kerong bijabo sujak tongmani aborok ni matheno salbrum brum rakho yake aborok kaitoni srai mung bisingo sitong ge kerong rakho goino neng koba kaitoni thani thangnai thangmanai ne wanso khake bono ne bathak yawi ba waisapana seba yawi si marakhoknai ge tabu khorok sasuk de osung saratong kerong no seba yawi rakhokmanai asai pronisimi thiyani sura koisa tongnai koba neng waisapana dalama sanai neng dala sayawe asai pun disini pria sak zora tongmai dala mana tambe neng dala mana kogba neng je kebui no kebui ni shali apa na dala kogba tabu rondi neng kiri wei pulis nono rongoni ni jadi nopo rongoni pekia ni buka nopo rongoni pekia ini neng kiri wei pulis pekia bawa tu tong keri ni shali bawa dala again mana kaisha no pana sebai yawe rakok na nai hai ni so verse 11 kerong rakok ma bai khorok sa pano kaito bai kaham nei romjagya omotabu phang phangke sijaka tabu oros rai ke sengdugo kerong rakok ma bai khorok sa pano kam nei kaito bai sijak maya ba romjak maya tamne hinke elembago hai ni sawo poido klaima bisingtei kaito bai kam nei romjak nai borok bose thangai tongnai tonle omusimi se kebui poi kebui kaito bai kaham nei romjak gi mana tomanle koi se kaha kerei osung saro kaha klai manai kerei verse 12 yang kerongle poito bai geda gormo se kerei aile elembago hai nei sapiro kerongo tongma rokno mathe klai nai borok bo abo bai no thangnai otma ho neng kerong rak hogoi mutang jak sinai ke bono kaisa pana sebaya ke matongnai piawa kerong no koi sara kok maya ngeti kaisa Galatians chapter 2 verse 10 otmaisa neng kaisa sebai kangke bebak no sebai mane klai hai nisha neng kerong rak hogoi no mutang jak sinai ke dosta beno jun rak hogoi kaisa pana sebaya ke matongnai je kerong ba Old Testament no kerong nai ni kangke dosta ya besar kerong tong mosini kerong soiso terota kerong tong Old Testament no beba kerong nai ne ke soiso tero ge soiso tero no Moses bo teman nai bara rowe dosta khlai rok ge smai kata lo ke sengnu go Jisu Kristo u dosta no pesa kaine yo thagri rok bo tama bu kai no ni khukbai ni khabai khukbai hamjak sokdi te sakno hamjak te bino hamjak te love your neighbors as yourself. Di kerong rakok, kerong borok no, teman kerong borok no, punubiro neng saya, neng hamya, neng sajaman nai, omai ke borok no dam rokin rogo kerong. Okay, hanya kita lihat lebih Room chapter 4.
verse 16 and 17. Kaitor ruma hunmani abo poitono tui se kogruo. Kerong rakhok nairo simi abono manthai klaya. Abraham hai poito klainai bini bosong ni bebal borok bo kaitor hai. Hai no ruma runa hunmano mansuk na tui ke poitono tui se kogruo. Tamni hunke Abraham sini jotto ni apa klayo. Omo elembago hai ni sama hai. Angnono dopa kabang ma bupa snangka. Hake ketri rokno mutangnai pia keri manino kok by a ni Abraham poito klaimani a kaitor ni tani a kok rumano abosoy se. Okay, harus teman-teman. English so the promise is received by faith. Tabo kaitor kok rumani smai tangmani kaitor ni smai no manang ke poito by se mano. Teman, English so hai so kok borok ke ang kisah teman kok borok sini literature komba seng busiwani kisah kostom buai susu English ke very clear untuk macam so the promise is received by faith. It is given as a free gift. Seno upoito ba seng matangzak mani amono seno hai na magna mana seng samang tangi man maya seng azewi man maya seng klai man maya seno hai na magna se kaitor seno rowi rowo. Abraham poito bai os maino mano kaitor na manna bo poito klai ma bai se kaitor bono rowo ba bono Abraham bono mano te abo free gift yapai mungsa rona nang ya boni dam muilo mungsa rona nang ya bo magna amno kaitor bono ro gesung jodi Abraham ni life nai ni kan ke naka di bisa lama gari paima bai kese Abraham ni life sung nai ni kan ke bo perfect ungsopia hai me bo perfect bo borong muni so perfect nge hai pana kaitor bono kaham hune rom kaitor rom teman bagai poito klaima bai ge seng bo omo hai no sini lang mo bo mungsa seng perfect nge seng kaham ungsopia hai pana je prosung Yesus Kristus no poito klayo o kaitor se no kaham hune romai nau o bai se seng sukno hawo thangi manai u kaham hune romjak ma bai ge obono Abraham u kok sana nango nayo ba Paul kok sana nayo Abraham no udaharon raho o Roman chapter 4 jeng poito bai se kaham hune romjago jeng sini poito si Abraham ni poito bai Abraham poito bai kaham hune romjago ni jengbo poito bai na kaham hune romjago ge obono gift obono yapai kaitor smai tang mani rona hanai humani kaitor kogro mani obono seng mano Galatians chapter 3 hai Galatian seng keroni cox sinani ke Galatian by Roman no seng kaham ke sinani namo okay no tonai keroni cox no seng mani ma oro kaham ke na Paul explain kairo mani ko Galatians chapter 3 verse 7 Galatians chapter 3 verse 7 Antoruna hake poito klaimaro hake poito klainai se Abraham ni bosong soi hne narok siri tabok sebab Abraham ni soi bosong age Jisu tongpro judai rok sawo jeng Abraham ni bongso abor kongsu gui dong abor Jisu kemaisa niroba soitani bongso si soitani besar si Abraham ni besar ya nge tabok sebab Abraham ni besar soi besar je poito klainai rok Jisu hani bagino apro judai rok ni leader rok no hai ni so miro soitani bongso si soitani besar si nge bro Jisu no apro belejole jaka bagi nang okok saiman ne ya ba Jisu sawo poito bai se Abraham ni besar ngo nge John Baptist ronai bo hai ni no judai ni Omorono Farisai leader osai bokro no hai ni so temaisa Jews ni Judai ni bokro no temaisa niroba cibuk bis genang hai
Sible English by ke brood and vipers nena. Cibu sindrai ro kai biro. Nujam. Padison naliwan okok no. Matai. Matai chapter 3 John the Baptist baru no Malaysia. जों bekas laika nei punugui baptisma nawani pai pro John ni thani John the mai baru no saka. Chapter 3 verse 5 to 10. Kisah kalau Jerusalem ni borok rok bini thani phaika Judea angkor genangai te Jordan tuimani gana gini ha genang wini borok rok bini thani phaika borok sak ni sumsok no gosika hage bo borok no Jordan tuimawo baptisma reka Johon kabang ma Farisai te Sadukai rok no bini thani baptisma engna phaima nukhe bo borok no hai hnei saka jibuk ni bosong rok kaito yagul suna nai rongmani yak ni khari yobdi hnei sawo narok no wansuk rulang narok sumsok yakar kha hnei sijak na teike tongdi Abraham no chini apa hnei sawi narok yobmana abo khata kadi ang narok no okok sawo kaito o holong ni bo Abraham ni besa diklai mano narok ang Abraham ni bosong ni takakadi kaito holong ni bo Abraham ni bongso diklai mano obo tumambu mane je poito klai nai borong na Abraham ni bosong narok je ani bagi Jesus sawo narok cibuk ni besaro cibuk sebab cibuk kan soitan jeng Genesis nawo cibuk ngai Adam by Eve no ngomong klai mani pemro phai mani ke cibuk ni bongso ke soitan ni bongso mane narok soitan ni besar ge jeng kebukai Kristen ro borok jeng Kristen poribar asai kan jeng Kristen engka okok ya jeng fola by asai ketal enang nai hani bagi John sawo unless one is born again cannot see the kingdom of God asai ketal engya ke kaito ne hanugi meya niso John chapter 1 verse 13 no okok sawo pari tamane Gospel of John chapter 1 verse 13 Gospel of John chapter 1 verse 13 Automatisya bahan betui ni mucung tui biya borok ni mucung tui biya tamoke kaito bini mucung tui se asai nai rok no asai ro jeng sini mucung tui sen Kristen engi meya sini mucung tui sen asai ketal engi meya baike kaito ni mucung tui bahan betui ni mucung tui ya bahan betui ni mucung tui ya mana na tema ang Kristen poribar asai kene Kristen ka ukok ya ingati gesha tema isaro borok ni musung tui biya borok ni musung tui mana tahu baksa sengnuga je pastor sawo oh nang baptis na ma khake chungha sok nai oh baksa sawo father ni oro thangai surija khangke mo thangja kha pastor ni oro thangai surija khake mo thangja kha obo borok ni musung tui bible ni musung tui ya kai ni musung tui ya nang baksa ubas tong khangke mo thangja nai 40 din 40 rat ubas tong mo thangja nai obo borok ni musung tui kai to ni musung tui se jeng mo thangja nai kai to ni musung tui tabu borok dong 1 Timothy chapter 2 verse 4 who desire all men to be saved and to come to the knowledge of truth kaito gubui no siwei mo thangjak thang ni nayo nga borok ro bai mo thangjak ni man 1 Peter chapter 1 verse 23 aro sawo kaito ni ku thangkok thai bai igene kaito ni kok thai mo thangjak khade nang mo thangjak ni sak no khabu thari ban tongai man hai ko ni mo thangjak mani abo bible ni kok bai de abo no sung Bible ni mote Bible ni kok ni mote ingya ke nini mo thangjak mani abo dalla abo kebuya garo okong sawo will of the flesh English okay mana will of the flesh mana na ani besak ni musung ma bai ani sak ni musung ma bai a kaito ni mo thangjak mani no manai abo bai kaito ro ma bai se kaito ro man no sung siwi poito klaiwe gosin naman jesu panu nang ang kaito ni sewa klai sinai ni musung ma bai ni klai kaito ni sewa klai me tebu English bai kita kisau will of man borok ni musung ma bai kamang borok Kristen ang pastor ni samong kaisnai ang kaito ni samong kaisnai
ang seba khlaisnai kaidoni hap wanani bagi ne wansugo bo bukhar woni khlaidong haibana abo borok ni musuk mani kaidoni musuk mai kaidoni musuk mani ke pilaska neng kebino siwe asai ketal ngen ngrane kabang borok kebino sianya borok ni jil tongi mana borok ni musuk tongi mana haibana awon guarantee ya nengje mathangzakha nengje kaidoni besangka tabo farisai dong rong di job to ni sai bukhabai kaitono seba khlainai kaitoni samungno khlaina lainai jisuni jolo sababu farisai ro boro ok buksak wani tongo saptawo te boro ni tongkri beba dos mangso roi tongo boro khai khlai manai sengsar koi kri boro khai jil gna kha gna mane khaisinai ni bukhawo masonai koi kri haibana jisu boro tamasa nero cibuk ni besar, soitan ni besar ni sisa. Gabono sen clear ranai. Bangsa borok ini wang sogo, ang Bible College pai kang kino, ang mana ang pastor mani qualified ingka, ang cuk no thang mani qualified ingka. Hai ni wang sogo. Piaba Bible College pore mamai koisa cuk no hau thang ibeya. Koisa pastor mani borong ni bus kamu engi mana, hai pun kai ni mokolo engi meya. Borok kebui no maya we menthangzak yang ke mengsa subi. Kabang mau hai tong. Angkawang borok mau hai no graduation, BD pai MD pai mani graduation di no drug sawi drug overdose ngi ti mani mau hai kabang mau borok tong. Gaborok borok thana, jagahan kene siu, borok borok kene sokna. जे कबई के मतंगजाक बरो ड्रग सावी सागनि जीवनो रोइस मय इम्पॉसिबल जन तमनो जुदा इस्करियत न जिसु साव बो बोनि तंगथाय वन सबिने बरो बोनि तंगथाय मरकियो गतबो सादुसीस फारिसीस रोमनि प्रॉब्लम ताबो बरो नि साया तमाबो तमनि बागै बरो बेलाय खानां जाखा Jepro Jisu Kristus sawo nero John chapter 8 sama hai nero Jepro kaitor nero kebino sinai kebui sin nero no piok nai sungsok ni yak ni piok nai ni sapro borong temani aset kha ham ya ka buka ham yang ka Jisu Kristus borong no bar na sawo nero kebino siwani nang nai Gaporo kesai dong seng Abraham ni bongso si Abraham ni besar si neng sebab beseng no sanai seng haite sinai siap tong obai bom ni wasumo belai kungsu ge kebang ma omohai Kristiano asai kya ga wansugo ang kaito ni samang ang kaito ni besar ang kaito ni bagi klaim tong omohai ni wansu ga kebang mo borok Bible knowledge tong ga ang siwi tong ang sogya ke jungna sogya ke sebab sok sinai obai wansu piaba muidana di Jisu farisai rong tamasa tax rong nai rok khazna thung nai rok nge ka ba sak phal nai rok sing rok se sikang jungna haw sok nai ni sa farisai sadu kai rok no hari tang ne John chapter 8 verse 31 33 31 ni chime 33 jo ampur mana 31 ni chime 33 Abani bagi no bono poito khlainai judai rokno Jisu hai hini saka ang sama hai norok tongke hai ke se norok soi no ani sagri norok kubino sawi manai haki kubino norok no piok nai borok hai hini saka jeng Abraham bosong ni borok keboni seleng jeng engi phayakho haki norok piok zak nai hnei neng abo tamni kok saba ani Jisu Kristus so nero 그분이 시켜서 그분이 비옥잖아요. 이게 바로 원소고 좀 가사친 예커. 좀 아브라함의 아브라함 봉소만의 비옥자. 하이니 바로 원소. 이게 파이널리 도망가 지수 바로노 하이니 샤가 네로 소이탄이 부사. 내가 바로 블라이 그냥 졸리만의 생각. 아까 지수는 나이스만의 생각. Teman-teman le, kamu hai ke sama hai kelai kya,
tabuk di koroksa pastor bo koror ma church member kabang ma pastor khai dongkha tiris bosor ba retire ndikte tabuk bo muthangjakya kubino siawi hani kabang ma hoi kri ba get bono korok kubui sinai hani tang sai dongkha neng ba lama kororo istongle neng ba soidani samokse tang tongle hani samahai neng kabang ma korok ngono neng haino kubino siawi pastor ni ini tongnai rokno sengai neng asai ketal le engkha nei singdi boro zole nai ang 30 bosor 20 bosor pastor kaino neng baike ano kok semaka asai ketal le engkha asai ketal ni kan baike pastor kai tongnai ni boro zole zaknai piaba kubu je mutangjak pastor ke jesu 40 bosor pana pastor kai teng thije thaiban engtongteng bo belai khushi ke je sengai no utoro nai nang asai ketal le engkha hisung zakang ke bo kaha ke testimony sai klanai jole yawi ba nini omona kubu asai ketal nai asai ketal tengzak rokni character. Verse 35 and 36, John chapter 8, verse 35 and 36. Selengle nogo tongplai nai ya sajla se tongplai nai. Hake sajla norok no piyokye se norok yoksuk nai. Oro saka jisu saka sajla piyokye simi se norok yoksuk nai. U sajla sebab Jisu Kristo. Nge Jisu Kristo borok no sumsok ni yak ni piyok nai payo. Tabok borok ro ang sumsok ni rong wisinali yak ke borok baike sajla bi piyok sak nai. Judai ro borok saksono kazak ni jongye. Haini bagino borok Jisu no nangjakliya sajla no nangjakliya. Oboni bagino borok Jisu no baike gongke Calvary cross roi betalka. Borok no nai singidam. Salsa Masaya painai. Kristo painai. Teman le Abraham kok romani Abraham no kaito kok romani tongo. Nini bongso ni bisinti nini boso ni bisinti koroksa painai. Te mosi no kok romani tongo nenghai te koroksa noro ni bisingo neng mosi hai noro ni bisingo koroksa diari painai. Abon ni rono piyok nai. Gabrong nai singlai tongo. Piyaba Jisu no Abraham ni zonglai liya. Teman malu borok kazak ni jisong liya. Sak sama tol jalai tong mabai. Sabu ko ngomong hai dong. Ang MTS paisa, ang omo paisa, ang rodi ang life di konong za. No. Nene kebu kon kai kini kok thai bai den mutangjak. Neng mutangjak ke tiga seneng mutangjak teng mabai mutangjak. Nini wan soma wili mutangjak. Neng suri ma wili mutangjak. Neng og bungsa ke tongo wili mutangjak. Neng bai ke mutangjak. Neng kiarang no rakok wili mutangjak. Bible so examine your faith. Nini poito no potali naidi. Nisa. 39 to 40. John chapter 8 verse 39 to 40. Borok hai ni saka Abraham sechini apa Jisu hai ni saka norok soino Abraham ni besa engmatlai bo klai langma hai no norok bo klai kamun kai ni thani khanamani kubuino simise ang norok no khanaro hai pana se norok ano buthana nai leiwo Abraham abo hai klai langya ortma nirok kubu ini Abraham bongsong ke nirok kubu ini Abraham bongsong ke bo klai lang ma hai no norok bo klai kamun Abraham klai ma hai no norok bo klai kamun Abraham tuma klai Abraham kai to no poito klai Abraham poito klai ma hai no norok bo poito klai kamun sameng baya poito bai Nike Abraham samang klai ma hainen robu klai kama haine kokso piaba haibano se noro anu buthana naileo Abraham abo hai klai langya niro le anu buthana sinai kya Abraham bon klai Abraham u samang klai ne Yesus Kristo broma sara tabo 44
44 temasa ge paitawo ke Jisu sawo niro soidane busa 44 haina haya porpine 44 norok ungka norok ni nufa soidan ni besas geza hake norok ni nufa ni mucung mano norok asiyau runa nayo yapang ni simino bo borok butanai bini thani gebui gerui ni bagui bobo gebui ni bukha gerui bo kok tatal sapuro ke bini tongmong tui no abono sawo tamni ke bono tatal ba tatal ni bothma bono nari tabo norok soidan ni besa hani bagai norok soidan klairo soidan jajak mano si norok klayo kaito jajak mano norok klaya soidan jajak mano si klay tabo soi jeng mo thawo ko ma haino gebui kaito no maya ke soidan ni jajak mano klay soidan ni jajak mano tamba bulai di top lai di naisire lai di buitala unglai di ta hajak lai di oble soidan nge kaito ni naiman ke tama kaisa bai kaisa hajak lai di kaisa bai kaisa nakal lai di kaisa bai kaisa serung lai di kaisa na kaisa kahawa to bodi obusi kaito nai cuba lai di obusi kaito nai nge jeng Bible sawo Jisu Kristo sawo betai baino bupang sini jago nge tamo betai baino borong ni samang baino borok no Jisu Kristo saito ka niro Abraham ni bongso ya je omo haina tabok ni zorawo bo haina kabama ang Kristen nei wanso ko tamo hai bano betai baino borok sini jak nai borok ko Kristen de nang suksani tong samung de khazaku na kaidor na hamani sungsani manai khuni no torjaku na kaidor na hamani no torjaku sungsani manai no nung bus yakamaka kaidor na hamani no manani bagai oh ini si jago 17 hai Google thalai bisnai Romans chapter 4 verse 17 ang purwana 17 omo elem bago hai hnei sama hai ang no dopa kebang mani bupas namka hake kethui rok no muthang nai phia grei mani no kok bai tak nai Abraham poitok klai mani a kai dor ni thani o kok ro mani abo soise English o sawo Abraham also believed kai dor bo mungsa grei ni no bebak no snaman jeng Krista jeng tema si jeng tema no poitok lai sini thani mungsa kaham grei bono jeng poitok layo dei poitok layo sini kaham grei pana kaito sini bekhano kaham klai mana jeng no kaham klai mana obono jeng poitok lai hani bagino ang kahalia suksoglia kaito bono kaham klai nai obono jeng poitok klai hani bagino sini poito baina kaito suno kaham ni rongo verse 18 by 19 khatung jaknai grei puru hano Abraham khatungui poito khlayo abo baino nini bosong asuk kabangma ngnai hnei elengbago bono samahai bo dokha kabang mani bukha engkha bini umor nokha bisira sara katutui engkha tamuke bini besak kethui hai engei thangkha hnei wansuk phana pia sarano banji se hnei wansuk phana bo poito krak ke tongo orosung tumano bo asawari mungsa krikya mane khatung jaknai mungsa krikya tumano khatung jaknai kaito bono bosong gobang ronai hinsaman o kok na tui khatung jaknai mungsa krikya tumano bagai 99 bosor ni tongka 99 bosor do salato besamani mana hai pana mane salato besamari pan mana hai pana sara bo 90 bosor ngja buri 90 bosor te besamani ya nge borong ne u kok na tui khatung jaknai te kis krikya u zora bo khatung mi tongo ni sao tumani bagai khatung ma bo poito tongo tuma bai ke sini besak bai jeng mani ya bono hai pana kaito roi mana
mengsak nang ya kaitor senawane mengsak kali mana bo senami mana contoh mengsak senama ni kan mengsak tamu nang nai kau table senama ni kan kat nang nai hai le kat cara sen bu bangsa table senama ya pia ba kaitor mengsak kali ni bo senami mana ni kan sen sugli ya sen besar mau ni zora kali kia zora pai kia hai mana bo rowi mana u kok no ti poito klai ma bai bo khatung jak nai kali mana khatung wi tongo nisa de bo kaisa dopa nai dopa ni kotor bupa dopa ni bupa nai bo ni bisin tu no dopa snam jak nai u kok no ti bo khatung wi tongo nei orosa nge bura berze engka hai propana u poito abo lulelia poito lulelia u poito kebui 100 bosor umprobo lulelia nisa ke omono poito ni sinimang sini kebu poito tongka ke poito lulelia kabang matu mane bagai borni luleba ang poito tongo ni sawu hai pana mengsasak saya mengkhajak tengah ke oh saya ni bagai ang kaito bai nak kerja nalia saya ni bagai na mono ya kamaya ni bagai na ang morgewo sok mai ke kebu poito ya kebu poito ke peluleya jes parangten ang jukno hawa sok nai teman male kaito kogreka poito bai neng jukno hawa sok nai poito tang jepro asa jak nai krikia khatung jak nai krikia apropon khatung wi tongmane poito ongka kabro mengsa pana te ni lama krikia hawan mengsa lama krikia apropon na khab thare tong kaito khlai mana obosi poito hai bagina sawo poito bai se jeng muthang jago jeng poito bai no nugya no jeng nu jeng sugno ha nugya kho abana poito bai no jeng bono nu khore tong jeng kaito bai malai ya kho hai bana poito bai no kaito bai jeng malai de kaito romanai mana jeng mania kho hai bana poito bai no jeng bono mankha nei jeng wansu Hebrew chapter 11 no pada Hebrew chapter 11 kalanya verse 1 poito genang mani abo engka jeng khatung mani abono mansukha nei se jeng nugya pano sawi mansukha hma se jeng nugya bono hai pano jeng bono mansukha nei romui na man kaito kogrokha taburoni na koroksa besa bupano sangka ano kasli ke siapa ini oke pair nai hai pana paya ko sok paya ko hai pana bu pano bisa sama baik ang sangka ba borok nai udino ang sunga nang nai ke bonai sini kan ka udino sunga ni babi man ka ni wan soka bon just nai sini do te musa kok sapulia sanlia ke tuwi ka ke tendino obono sunga tangka obono tik abo hai Abraham no kaito kogro ka pia kebang masa naising roi tongka teman bagi teman yang male Abraham ni kebai poito no borok rok no sirowani bagi bo besam mawani teman cerai boleh komota tongko apa yang bersamaan kan ke borok ni poito sijak yang kaman tapi borok bersama mawani masih lain kan ya apa bersama hanya bagi jepro kaito Isaac not lagi moraya hatayo ni besar lah korok sasuno lathari barobidi ngobrol botoma bot tangka maya sisri gada pi tangka koi chano kan salahnya nggak kaito sati no kelaika apro kaito tumasakan batasi ini poito no tabo ang nuka ang sika actually kaito apro deponi poito no si abu ya
Teman bagi abo haini sa senop borok rok no punugani bagi se. Abraham ni bagi senop punugani bagi. Kaitor Abraham ni poitono sisia ko ukopia. Bo sisa bo kalainai hai bana tabo abo sini bagi udaharan engi tongka. Boni bagi se. Yes, why should we show? Poito abo belai kana poito no narubi tongone. Abo kera abane kalai subia. Jadi verse hai kita sang lebih slide. Romans chapter 4 verse 20 ni sini 25 sir. 20 ni sini 25 sir. Sampur mana? Bo poito klaya ngai kaitor kok rumano bekha udru mudru ngya. Bo poito klaima bai bekha phan manjaki kaitono lobo. Klaina hnei kok rumano kaitor klai. Klai mansugo hnei bo bekha putharja. Boni bagi no poito klaima bagi Abraham kaitor bai kaham hnei romjaka. Bo kaham hnei romjaka o kok bini saisung ni bagi simi suijagya. Sini subrai jisu no Kuthini motangai ti sanai no poito klai jeng kaham hnei romjak nairok ni bagi bo o kok sujaka sini sumsok ni bagi bo thina hnei rohor jaka pia jeng kaitor bai kaham hnei romjak na bagi bo motangai ti sajaka oro jeng nugo prang pangke Abraham bo je boni poito no je aro kaitor tes klai mane abo boni bagi simiya jeng poito klai nairok ni bagi Angke pun nasa. Abraham boleh poito no tuhi bo kisah pun lorelia. Hai bagi bo poito ni yapang, poito ni bupa, ne bo sizag. Bo kaitor boleh kogro mano klainai. Ne bo kisah pun udru mudru nglia boleh bekah. Jeng saya mana sini bekah wajib teman. Sini bekah kak sebaiza, mana kakza, kaini ke kakza. Wajib jeng sengsana hamzah sengsana mana kuni no was hamzah ge wajib ke kai kuni bagi tong sinai, kai kuni bagi tang sinai, kai kuni bagi ane jimono ro sinai. Obai ke jeng wanso, hai mana sini bekah stable ke. Wajib bono wanso, wajib omah ke wanso. Wajib sing poito klaya sing wajib teman ai udru mudru doubt eng get wajib sing teman poito klaya pana ler kangke bono sing naising mayang khalo bi naising maya koga dui boso naising ka tin boso naising ka panch boso naising ka get sing liang ke bekha udru mudru saitam piaba muito naru time Kaito ni timing by sini timing juda. Kaito ni timing by sini timing felayu. Jun balai kana kabara kalong imeya. Fiaba kaito bo kogro mano bo kis klainai. Bible sawo kaito ni salsa kaito ni bagai 1000 bosor. Sini bagai 1000 bosor no kaito ni bagai salsa. Jeng pitaro ukop nang mana na kai to ni bagai limit kere jeng le jini bagai le jora khajak tongo tini tau ko ba salsa asai ke salsa thinai jini jora khajak jora pai mani tong kai to ni bagai mung sa omai kere kai to ni bagai mung sa pana khlai me ya omai kere kai to bebak no khlai bana kai te kaisa kai to boni kok no bo subaya bo kok ra ka ke bon khlai nai jeng hanya kita tang lebih 23 nang pore pina bo kaham nei romjaka okok bini saisung ni bagai simi suijaya bo kaham nei romjak mane obo ni bagai simi ya bo saisung ni bagai simi ya ante pun saka jini boni bo kaham nei romjak mane te bo phunuk mane bo ni poitono test khlai mane abo sini bagai verse 24 Sini subra Jisu no kuthini mothangai ti sanai no poito khlai jeng kaham nei romjak nairok ni bagi bo okok sujaka
जों गाहामनि रंजानाय माने ख्रिस्टान रकनि बागैबो उदाहरन गैयै दंमोन बागै जोंनि बागै जिसु ख्रिस्ट थैखा जोंनि बागै हाखर थैखा हाखर फजाखा दै थांसाखा आबो बाइबेल साजाक दं माइखिनो बखलायखा जों बाइबेल नुगो आइजिया 53 verse 5 to 6 फरायखांखाय जोंनि बागै ब बुजाखा जों ब बुजाक माबाय जों हामखा जोंनि हामयानि बागै ब तकजाखा क्रुसर जाखा अबेके जों नु ख्रिस्ट जोंनि बागै स्रायमोन जोंनि स्रायमोन नामा बाय बस जोंनि बागै बस्रायमोन नांजागोन खाकायगोन मगलाव जोंखे स्रायमोन गरीखे ख्रिस्ट से स्रायमोन नांजागोन खा अबनो जों नुगो Galatians chapter 3 verse 13 आव हायनो सावो ब जोंनि बागै स्रायमोन नांजागोन खा बने थाने थस साफाना सुमसकरै हायबोना जोंनि सुमसकनो नामा बाय ब कायदोनि बाय स्रायजाक borok engka hani bagai bo kalvari kruso sraijak borok thima higina bo matrika to ni bagai bo kalvari kruso the jengno kaitoni thani to bo ni bagai to male jeng srai mengnangjak jepro adam by ebi koknali ango bebang sraijaka adam bo sraijaka ebi bo sraijaka ha bo sraijaka bupang wapang sraijaka toksak tokli bebag mal mata bebag sraijak nge sraijak borok kaito bai tong gui maya okay jengno kaito bai tong ro ni bagai kai boni tong thai bot lang ni bagai bo sraijak khai ingka sini srai mong nama ba 1 Peter chapter 3 verse 18 take sisa bible na lewan 1 Peter chapter 3 verse 18 ang poibana verse 18 tamni hinba Kristo sak bai thang no norok ni bagai thikya waisa baino bo sungsok ni bagai thei baike bo borok kaham norok no kaito ni thani tubuna hanei bo borok hamya rok ni bagai thei baike bo osunsaro buthar zakha pia thola ngai muthang zakha ba tuma borok kaham bo pia ba borok hamya ni bagai bo srai jak ngka nege jengno kaito ni thani tobuna ni bagai kaito beba no Adam bebak borok munisyono Adam ni bisingo roibaka entabok ngke je mane Adam ni bebak na Adam ni bisingo ngka tabok ngke kaito bebak no Jisu Kristo ni bisingo roka Adam ni bisingti bebak borong sumsongka tabok Jisu Kristo ni bisingti na bebak no kaito ni mokolo kam ngibano jadi bagai 1 Corinthians chapter 15 verse 45 to 47 jora porikha ke sendugo first Adam bo ketang engka ke paitak ni Adam ke bo temanai fola nomu thangnai paitak ni Adam abang ka Jisu Krista fola nomu thangnai ke singno chukno haut langnai ke Roman chapter 5 verse 19 tomasa khoroksa ni bisingtino sungsara sumsok hapaikya piaba te khoroksa kaham khlainai u borok boni bisingtino bebak no kaito bai kaham ni romjak nai khoroksa hamya khlaima bai bebak no hamya angka khoroksa kaham khlaima bai bebak no kaham nai ni sing no ke Jisu thinai bo bebak ni bagi chini bagi ke Jisu thikya ang bono poito khlaika mane no ang bo thikya hani bagi Paul sawo angte anglia ani bagi thinai Jisu Kristo ni si ang thangibo ang thingibo ang bon ni si ke Jisu bai sing Jisu no poito khlai mane Jisu thikya jengbo thikya agoro phojaka ge sentesa Jisu tangsaka jengbo tangsanai thei tangsanai Jisu ibak sa tongina ke obono Abraham ni poito bai no bokam ni romjago ge sengbo haino jeng poito bai no jeng kaham ni romjago hani bagai jeng Abraham ni bongso spiritually jeng Abraham poito bai kaham ni romjag mahai jeng bo mahai keno kaham ni romjag samung bai je samung bai kaham ni romjag nai ni robro kaito ni sraimung nangjak bro kaito ni sraimung nangjak mane no bro te chukna haw sobimi bro sak bahake mane wansok tonai ang chukna hasok na phiaba
bai thago ke bro wana jaknai ha angba thangnai hini tongmani toma thangmali tabo Matthew chapter 7 verse 21 to 23 o sama hai ano subrai honai joto chungna thangi me a salo baksa ha hini phai sapayana angni bagai mata heberu klai kya matni ni bag ni mangai kabang ma samang klai kya piaba 23 o masa ang non sini ya cek taro an ro kutul lagi iko bo hai borok no baksa borok ang kai tong siapa kai tong le ang thang ya ke sebab sukna sok sinai hai ne wa chuai mana ni o wan sok mani bible ni mote ni yang ke belai kirma sangsa osi hai wa de ni pota no pota le ne abo bible ni hai de hai ba ni wan sok ti de na bible ni mote di bai de sing orang mata les nai ansur ne bugra kai no hambai ro nung tini jeng nung jorak kahma roka Abraham ni poito no ti wan sok le ni ke Abraham ni poito bai sini poito sim ge os o poito bai na seng na thangja gi mana seng suk na soi kai jeng no hambai abongka magnang khai no magnang sing na romani nung kok romani abno nung jeng no roka ge abno seng poito bai na khang ke ni busan hambai maro hai hai bojoran ni thari apore bugra ji sung amen.